Bismillahirrahmanirrahim. Waktu pemudanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waktu anum Nabi. Yang pertama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiada pernah membuka aurat kecuali sekali waktu gotong royong mengangkat batu-batu untuk membangun Baitullah. Nah, jadi Nabi kita seumur hidup sidin kada pernah membuka aurat. Maksud membuka aurat ini nang dilihat oleh urang. Nggih, aurat itu ada dua macam. Al aurat auratani. Aurat itu ada dua. Ada auratun sugra, ada auratun kubra. Auratun sugra itu apa? Kita Imam Syafi'i tampaha. Kita laki-laki lah dulu lah. Jadi tampaha ini adalah aurat sugra. Sugra itu kecil. Yang kedua ada namanya aurat kubra. Aurat kubra itu kamaluan muka dengan kamaluan belakang. Nah, aurat kubra ini, kubra itu besar. Aurat kubra sepakat. Kamaluan muka, kamaluan belakang itu aurat kubra sepakat. Adapun tampaha, paha-paha itu khilafiyah. Kalau Ahmad bin Hambal, paha itu kada aurat. Nggih. Kada aurat. Cuma kalau Imam Syafi'i, tampaha itu aurat. Sama itu. Jadi Imam Syafi'i tampaha ni aurat, kalau Ahmad bin Hambal paha itu kada aurat. Cuma kamaluan muka, kamaluan belakang, kubul dengan dubur sepakat aurat. Gitu teh. Jadi mun ada urang besalawar handap, nggih, nah itu barangkali Hambali. Gitu. Kita NU, kita kaum tuha, kita Aswaja, kita Syafi'i, tampaha ni aurat. Gitu. Oleh karena itu bahari ulun ingat salawar katuk, salawar culuk, apalagi ngarannya tuh banyak banget tak. Salawar katuk, salawar culuk, salawar nang inggan anu nih, inggan landau. Nah, ya, ya, bujur. Salawar katuk, salawar culuk, salawar tapung. Nang batulisan nang 50 kilogram dah. Apa pas banget pintangan tangah situ tulisannya. Itu tatangis bini melihat 50 gram. Napa salawar galapung diulah tano, salawar culuk. Nah, bahari arwah kai menyambat salawar tapung, salawar culuk tuh salawar NU bahari. Salawar NU. Nah, ditata. Mengapa jadi NU? Karena kita NU, kita Syafi'i. Nah, dinta. Nah, cuma kita kada boleh jua mawada urang salawar handap. Mengapa gerang? Karena kita pun terkadang bisa tapakai mazhab Hambali itu ketika darurat. Apa yu darurat kita, hajat kita ketika beurut. Nah, nang tuha-tuha ni bisa lah beurut. Beurut, beurut. Nah, dinta. Biasanya ada di antara kita beurut ini sampai ke mana? Sampai ke paha. Maulah kada maungkai paha. Nah, berarti waktu itu kita taklid maumpati mazhab Hambali. Jadi sahajaku taklid mazhab Hambali, tampaha kada aurat. Cuma jangan betilanjang. Jadi tampaha itu khilafiyah. Cuma ingatakan sekali lagi, kita Syafi'i, inggih, tampaha itu kada, tampaha itu aurat. Kalau Hambali, tampaha itu kada aurat. Jadi pusat dengan lintuhut kita Syafi'iyah, Syafi'i aurat. Ulun senang banar mendengar manakib Datu Taniran. Kandangan kah Taniran ta? Nah, jadi Datu Taniran itu di dalam manakib sidin, Sidin itu munnya mandi di batang sungai, sidin itu mandinya pasti basalawar napa tadi? Katuk, culuk, kemudian sidin mandi babaju kaus, baju dalam, baju kaus. Nah, itu langkar tuh. Mengapa jadi ulun madahkan langkar? Ampun maaf, nggih. Biasanya kalau kita mandi di batang sungai, basalawar katuk haja, kada babaju kaus. Itu munnya talinya tuh kurang kuat menjerat. Nah, tatawa bebinian di batang sungai. Lului. Anu, taturun pada pusat. Karena kan banyu tuh barat kalo, kain itu maisap, banyu tuh barat, nang ya lului. Nggih, kelihatan bicak. Bicak tuh biding cawat. Tuh bicak ngarannya. Nah, dintu kada langkar, kada langkar. Jadi cucuk Datu Taniran itu, masya Allah, mengapa urang salih, mengapa urang wali, mengapa urang alim, di antaranya hal sidin munnya mandi di batang sungai pakai baju kaus dalam. Basalawar katuk, pakai baju kaus dalam, mandi sidin. Mandi. Mandi sidin. Nah, jadi ibaratnya talului itu mapa aman ja masih, karena masih pakai baju kaus. Nah, itu tolong diperhatiakan. Perhatiakan banar. Nggih, kita ni terkadang di batang sungai ni ngaran mandi. Nah, ini kahandak ulun nih, kahandak ulun. Siapa nang marasa tinggal di pinggir sungai? Kita ni hampir-hampir sungai ya, banyak. Ya kalo? Itu ta. Hampir-hampir sungai. Itu ta. Kita ni kan Indonesia ni banyak sungai. 1000 parit, 1000 sungai. Ya kah? Inta. Nah, kahandak ulun sama ini, baik itu pembakalnya atau tokoh-tokoh masyarakatnya, kahandak ulun munnya batang sungai itu pamandian bebinian, ulahakan spesial. Munnya perlu ada pakai dinding. Barang ai sing kah kuliling. Itu ta. Kita barangkali munnya mandi di batang sungai, lalakian oke. Ramai kalo kita lalakian auratnya kurang. Kalau bebinian, auratnya mulai ujung rambut sampai ujung betes. Kecuali muha lawan telapak tangan. Itu pun kita umpat mazhab Hanafi. Dangarakan ulun. Muha kelihatan, tangan kelihatan di luar dari sembahyang, itu sebenarnya mazhab Hanafi. Kalau bujur-bujur Syafi'i, dasar bebinian tuh dasar becadar. Kita Indonesia agak mirip lawan Mesir, lawan Turki, lawan Syam, Suriah, itu bebiniannya kada becadar. Nggih, mudahan sampai ziarah ke Mesir, ke Turki, amin. Itu banyak mazhab Hanafi. Nya mazhab Hanafi itu ulun lihat yang negaranya ujungnya tan. Itu Hanafi tuh. Pakistan, Afghanistan, Uzbekistan, Kalimantan lain. Itu Syafi'i. Nah, itu tuh Hanafi. Jadi Hanafi itu boleh muha dengan telapak tangan. Dinta. Anu, mudahan paham. Jadi anu, ikhtilaful ummah itu rahmat. Ikhtilaf umat, ulama, berbeda pendapat ulama tuh jadi rahmat. Alhamdulillah, bersyukur kita. Hanafi itu ahli sunnah. Ahli sunnah. Ahli sunnah. Nah, dinta. Cuma kira-kira munnya mandi bebinian di batang sungai, kira-kira adalah mandi bakarudung? Kira-kira. Ulun ni pernah ceramah, nggih, keluar dari Banjar, keluar dari Kalimantan Selatan, gitu, keluar. Jadi waktu itu datang ke rumah panitia, acaranya habis isya, nggih, ulun sebelum maghrib sudah datang. Anu guru jar, ampun maaf guru, anu pian mun handak mandi, kami kadada kamar mandi. Pian mun handak mandi turun ke batang sungai. Nggih, kami di sini rata-rata ke batang sungai. Jadi waktu itu inggih ai ngaran ulun musafir kan jauh. Nggih, awak bepaluhan. Jadi ulun turun ke batang mandi. Sakalinya ulun nih sabatang lawan mama panitia. Lawan mamanya panitia. Cuma tuha. Nggih, kada anum kah? Gitu ta. Ada ai nang anum sebelah kiri kanan sita. Inta ngaran batang sungai. Inta. Jadi waktu itu ulun tuh membelakangi sidin nini-nini nang tuha tuh. Gitu. Ulun belakangi, kada menghadapi tuh. Sidin tapih di dada. Tatiring ai pamulaan. Imbah tuh kada lagi. Gitu. Ketika ulun mandi, nggih, kuitan mamanya panitia ni baucap lawan ulun. Nini-nini nang tuha-tuha tah. Anu guru Anur jar. Nggih, jadi jar ulun pun. Ulun ni dintu ai, cuma cangang ka lain. Dinta cangang ka lain. Cangang ka lain tuh kada cangang ka sidin. Sidin kan kada bakarudung. Mandi tuh. Jadi ujar sidin umpat batakun ulun guru lah bulih, jar ulun bulih batakun. Kaya aku nang tuha nang huban bahambur ni mandi kaya ini di batang sungai badusa lah. Itu aja pertanyaannya. Nang kaya ulun ni nah, tuha, nini-nini kalo tuh. Bahuban hibak sudah putih, hatap sing sudah. Nang kaya ulun ni badusa lah mandi kaya ini. Ulun ni seadanya ai, seadanya kaya apa hukum? Gitu ta. Ujar ulun ampun maaf, jar ulun inggih membuka aurat sakalipun di batang sungai, pian tuha, pian bauban, tatap hukumnya badusa ni ai. Soalnya nini ni maangsul pulang. Ujar sidin, kaya aku ni siapa handak? Jujur jua. Kaya aku ni nah tuha ni siapa handak, kelirut sudah. Tuha sudah keriput dah. Kada anum lagi, kada kancang lagi. Itu tuh. Didiku-diku masuk ke salon, langkarai, buliknya behujan, luntur am. Tabulik pulang ke asal. Dinta. Badusa. Jadi jar ulun, ulun sahuti sama ini. Ampun maaf ni lah, ulun tadapat di dalam kitab Sarah Sitin, kitab fikih. Ujar ulun, likulli sakitatin laqitatun. Kaidahnya sama itu. Setiap sesuatu barang nang gugur, setiap barang tuh gugur buah. Setiap barang yang gugur pasti ada nang menjatuh. Saburuk-buruk langsat, saburuk-buruk durian, napa ngarannya, apkirnya kah jar? Apkirnya tuh yang kada bagusnya. Kira-kira adalah nang manukari? Pasti ada nang manukari. Kita nang susah manukari. Karena urang susah dengan urang sugih kaidahnya berbeda. Kalau urang sugih banyak baduit. Deng, deng, ambil yang itu aja. Larang banyak ai, biar larang, asal nyaman. Urang sugih itu biar larang, asal nyaman. Nya baduit. Kalau urang susah, tapaling. Anu yang itu aja gin ding ai nah. Nggih, tamurah tah. Nggih, araha murah, asal tarasani. Tarasanilah durian, tarasani. Banyak ulatnya. Cuma kan kada sabarataan jua baulat. Asal tarasani. Jadi urang susah tu dinta biar murah asal tarasani. Kalau urang sugih biar larang asal nyaman. Inta. Cuma kaduanya tarasani. Cuma bidanya baulat lawan kada. Nah, sama itu. Jadi ujar ulun, ampun maaf, inggih saburuk-buruk tiwadak, bukan ulun madahkan pian buruk ni ai. Ada ja nang menjatuh pian. Siapa ja sidin? Pian kan nini nang menjatuh kai. Dintu nang anum kada pang. Munnya anum tu sembalik mata. Dintu kecuali duitnya banyak ha. Nah, dintu tu ajimat su Japang tu. Dintu. Jadi jar ulun tatap pian anu wajib menutup. Nah, kehendak ulun sama ini. tokoh-tokoh masyarakat ini nah. Ini model ceramah subuh nih mendengar pembakal nang di pinggir sungai tah. Kada ini bujur, guru-guru nang tinggal di pinggir sungai, ayu pang rapat pang. Tu nah anak kita bebinian nang bujang-bujang tu nah, bebinian tu nah mandi di batang sungai. Ulun kira-kira belum terdapat lagi bebinian mandi di batang sungai tu bakarudung, belum terdapat. Kehendak ulun tokoh masyarakatnya bepikir, berunding, bepintaan, beturuk-turuk, ulahkan nang sing. Jadi batang sungainya tu bedinding, spesial bebinian. Jadi munnya mandi tu baik urang bakandaraan lalu di darat, baik urang lalu bakapal, bakalutuk kah, bakepumpung kah. Urang Sumatera menyambat kepumpung. Kalau kita kelutuk. Jadi waktu ulun ke Sumatera, oi, napa kepumpung? Oi, sakalinya dasar bunyinya pong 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 pong. Jadi kepompong bunyinya pong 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 pong. Kalau kita kan bunyinya tok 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 tok, kelotok bacaannya. Oh bujur, rupanya anu bunyinya aja lain. Barangnya iya, kepompong tuh ya kelotok. Nah, dinta. Cucuk bahari ada ulun diisi kawan urang Kandangan. Inya bekisah, anu guru Anurai, nggih ulun pernah maumpati Abah Guru Sekumpul ceramah ke Negara. Jadi maliwati batang sungai ke Negara tah, taliwati batang sungai. Jadi Abah Guru Sekumpul tuh selama di mana tadi? Di Kelotok, di Kepompong, selama itu sidin sama ini aja nah, besorban sama ini nah. Nah, nggih, tasbih di tangan, batunduk ja sama ini nah. Sepanjang jalan lah, sama ini pang. Kalau saurang dibawa urang bejalanan saruan naik kapal kepompong, ulun yakin cangang ka hulu ka hilir. Nah, nah, ai acil mandi, begusuk behimat. Nah, dinta. Cucuk kada warak tuh, cucuk kada wara tuh, cucuk. Nah, jadi kehendak ulun tuh kaya itu tuh lah. Jadi jaga banget aurat tuh, jaga banget. Nah, dinta. Jadi perlu jua tuh diperhatiakan nang tokoh-tokoh masyarakat yang mana-mana tinggal di batang sungai. Inggih, ayu pang, jagaakan pang, tolongiakan pang anak bebinian kita nang di kampung situ tuh nah. Kaya apa mandi jangan kelihatan aurat. Cuma kita wahini bersyukur pang pulang salama ada apa tuh yang mesin menarik banyu tuh apa? Hitachi. Jadi wahini bersyukur lah. Jadi anu banyu tuh naik ke rumah. Bahari dasar turun ke mana? Ke batang sungai. Wahini sudah ada di rumah kamar mandi. Anu banyunya naik. Ya nang di pinggir jalan tuh munnya lalu gedebuk jar. Gedebuk jar. Anu selang banyu tuh di dalam aspal. Nah, dinta. Jadi tabagus wahini pulang, alhamdulillah, bersyukur banget dinta. Cuma tetap ai mun ada di batang sungai nang membuka aurat, ngaran dusa tuh tetap badusa. Mudahan kawa menjaga. Amin. Nah, kita lihat sambungannya. Karena merasa itu pun disuruh pamannya Abbas. Paman Abbas, Sayyidina Abbas. Karena maras dengan Nabi Muhammad yang mengangkat batu di bahunya tiada pakai lapik kain. Beandal kain, balapik kain. Sedangkan pemuda-pemuda yang lain memakai tapihnya menjadi lapik bahunya. Ini tapih nah. Tapih diandak di sini. Nah, lalu disahan apa? Batu, nyaman kalo? Nabi Muhammad kada balapik. Urang balapik tapih barataan. Nabi Muhammad kada, habang di sini nah. Habang. Nya urang putih itu habang. Lain kita nang hirang ni biru. Nah, ini tata. Cutuk Aisyah, Aisyah tu kan urang putih. Munnya sarik maraju tu ni pipi di sini timbul habang. Ya Humaira. Humaira tu wahai orang yang kemerah-merahan. Anu, napa ngarannya di sini behabang sini apa? Block on. Napa ngarannya? Blush on. Pokoknya sama itulah. Ngalih banget bahasanya. Jadi bungas banget. Jadi kita nang hirang-hirang nih, nang hitam manis bebini ai. Nggih, jangan parangutan perajuan. Karena munnya kita hirang bawa marangut meraju. Bukan kemirah-mirahan, kebiru-biruan. Nggih, jangan laki melihat seorang becaramin gin bukah. Ai jar. Berarti kada bagus marangut. Nah, gitu ta. Nabi itu putih. Jadi sini habang. Jadi maras Abdul anak Sayyidina Abbas. Ulun terdapat dua riwayat. Nggih, nya ngaran tarikh itu pasti ada khilaf. Satu, ada riwayat yang menagur itu Abu Talib. Abu Talib tuh pamannya Nabi Muhammad. Ya ibna akhi, wahai anak saudaraku. Anak saudara tuh anak kamanakan lah. Ya ibna akhi, nggih, ij'al izaraka ala ra'sika. Kalau Sayyidina Abbas, ij'al izaraka ala raqabatika. Satu riwayat atiqika. Anu ni bahu-bahu. Andak tapih ikam di bahu ikam sama ini nah. Nah, sahan betul. Jadi ada dua riwayat, satu Abu Talib, riwayat yang kedua Sayyidina Abbas. Cuma keduanya paman Nabi. Nggih, paman Nabi, dasanak Abdullah. Gitu. Jadi waktu itu Nabi nggih pun masih. Lalu Nabi kita Muhammad mamacul tapih kelihatan apa? Tampaha. Kelihatan paha. Kelihatan tampaha. Gitu ta. Sekalinya imbah taungkai tampaha. Nah, coba sambungannya. Manakala memperbuat suruhan pamannya, yakni Abbas, satu riwayat Abu Talib, maka mendengar suara, suara itu malaikat debitnya. Ustur aurataka ya Muhammad. Tutup aurat engkau wahai Muhammad. Ustur aurataka ya Muhammad. Satu riwayat, usdud alaika izaraka ya Muhammad. Anu, ikat, pasang tapih ikam Muhammad. Lalu Rasulullah pingsan karena limpat malunya Nabi Muhammad. Pingsan itu bahasa Arabnya igma. Pingsan itu bulih bagi Nabi. Yang kada bulih itu gila. Nggih. Jadi Nabi bulih garing. Cuma garingnya kada nang maulah urang lari itu kadada. Gitu. Nah, jadi oleh karena itu Nabi kita pingsan. Setelah bangun daripada pingsan, sadar dari pingsan, Nabi berucap, "Izari, izari, izari, tapihku mana, tapihku, tapihku mana, tapihku mana." Nah, lalu Nabi capat mamuruk tapih. Jadi ujar Sayyidina Abbas, "Apa Muhammad? Ma sya'nuka ya Muhammad? Apa nih?" Nya Abbas itu lawan Nabi kita Muhammad anu bapantaran. Cuma tatuha Sayyidina Abbas satu riwayat 4 tahun. Jadi Abbas itu lawan Nabi Muhammad tatuha Abbas 4 tahun. Kalau kita menyambat acil paman apa nih? Paman Anom kah? Paman Anom. Kami Hulu Sungai menyambat acil. Itu acil Anom. Karena di Hulu Sungai itu menyambat lalaki kah babini kah anu acil. Jadi ada acil laki, ada acil bini. Kalau kita di Martapura, kita di Banjar, kita di kota di sini, kalau acil tuh bini-bini, kalau paman laki-laki. Cuma itu pang bahasa Hulu Sungai. Tuh jar minta duit lawan acil jar. Itihi besesingut. Bahkan di Hulu Sungai itu ada bahasa mengiau kai itu nini. Oleh karena itu ada nini laki, ada nini bini. Nggih, cuma kalau ulun tetap ai biasanya kalau kai itu kai, nini itu nini. Terkadang cuma acil aja ulun bisa. Anu aja acil, acil. Itihi lalaki. Ah, itulah bahasanya di teta. Tu minta duit lawan nini ujar. Soalnya sesingot. Berarti bahasa nini itu bisa laki-laki, bisa bini, Bini-bini. Cuma nang langkar tu bisa dibidaakan pang. Ada kai, ada nini, ada paman, ada acil. Jadi Sayyidina Abbas paman Nabi Muhammad nang masuk Islam karena kejadian melihat nang aneh kaya ini nah. Nah, ditata. Itu Sayyidina Abbas. Adinta. Nah, ada lagi ulun pasan nang hadir di sini, ulun pasan, pian munnya mandi atau masuk WC, inggih, sekalipun seberitaan anak pian di rumah, usahakan kamar mandi itu jangan kada sing sundukan. Kalau ku anak menunjul, paham ai lah? Kalau bini manunjul kada apa-apa. Paham? Karena la aurata bainal zaujaini di kitab fikih. Tidak ada aurat antara laki lawan bini. Pian, nggih, kita nih lakian nih, lawan bini kita kadada aurat. Mulai ujung rambut sampai ujung batis bulih kita melihat. Gitu tuh. Bahasanya sama itu. Bulih gitu tuh. Jadi kada aurat antara laki bini itu, kada aurat. La aurata baina zaujaini. Tidak ada aurat antara laki lawan bini sama itu. Cucuk bahari ulun ingat arwah abah sidin stroke. Sidin stroke. Waktu itu sidin kada hajat ka WC, lalu mengiau arwah mama. Nggih, mudahan dapat rahmat bedudua, amin. Jadi waktu itu bekiau, "Ding, manya, basuh bahira." Datang ulun. "Apa, Bah?" "Kiauakan mama ikam, basuh bahira." Sidin pamulaan stroke. Nggih. Jadi ujar ulun, "Ulun aja balah membasuhi. Ulun aja membasuhi pian nang stroke, ulun ja." "Kada, kiauakan mama ikam." "Ulun bah handak bakti nah." "Kada," jar sidin, "kiauakan mama ikam." Ih, kaingatan ulun, astagfirullahaladzim, bujur. Munnya ulun membasuhi kuitan, berarti ulun kena kalau kok kalihatan kemaluan abah. Supan sidin. Kalau mama membasuhi abah, kada jadi masalah. Paham ai lah? Biar batelanjang ha membasuhnya. Karena laki bini ini kadada aurat. Ha, hanyar paham ulun. Jadi dangarakan ulun, pian lawan anak pian, pusat lawan lintuhut, laki-laki, bini-bini, di dalam rumah anak pian aurat. Baik anak, baik hampiannya. Jadi di rumah tuh jangan mandi batilanjang di hadapan anak. Paham? Itu ta. Jangan. Kada boleh. Anu, badusa. Inya malihat kita tuh badusa. Nah, jadi jaga kita nang tuha masuk kamar mandi jangan kada sing sundukan. Kalau ko ditunjul anak, "Hei, abah batilanjang." Anu, kada boleh. Yang kedua, yang kedua, kakanakan, kakanakan nang tinggal di rumah lawan abah mama pulang. Pasan ulun, jaga tiga waktu, tiga waktu. Jangan sembarang masuk ke kamar abah mama tanpa izin. Kada boleh. Kan ada kamar, kamar abah, kamar mama. Jadi mun ada tamu, anu, mulai luar ja. "Bah, ada tamu di luar, ada tamu." Jangan masuk ke kamar, ke guringan kuitan. Pabila tuh? Tiga waktu. Satu, habis isya. Dua, sebelum ajan subuh. Tiga, ketika kailullah guring siang. Jadi kita nang anum-anum, yang bujang-bujang kakanakan, tinggal di rumah lawan abah mama, mun masuk ke kamar kuitan, jangan kada beizin. Mudahan paham. Kada boleh kita kada beizin, badusa. Itu ta. Jadi harus alim, harus beilmu, harus bedidengar. Gitu. Kita takutannya sama ini, munnya kita sembarang masuk. Kasiah abah mama rahatan maulah ading. Mudahan paham, insya Allah. Kelihatan aurat itu bujur pandir ulun ta. Jadi nang tuha jaga mandi di kamar mandi, disunduk, jangan kada sing sundukan, jangan di hadapan anak mandi batilanjang. Satu. Yang kedua, si anaknya pulang jangan sembarangan masuk ke kamar kuitan tanpa izin kuitan. Mudahan paham, insya Allah. Insya Allah paham. Nah, ini penting banget subuh nih. Insya Allah. Anu, mudahan keluarga kita, anak kita, mudahan seberataan jaga aurat. Amin ya Allah. Penting banar. Penting banar. Nomor dua. Yang kedua, Allah bencikan di hati Rasulullah akan menyembah berhala. Di hati ini kada senang menyembah berhala dan lagu-lagu jahiliyah. Jadi jahiliyah tuh ada lagu-lagunya. Dan perbuatan yang tiada bagus seperti berjudi, mabuk, mabukan. Nggih. Napa lagi tuh bacanya tuh? Hah? Kencan sama perempuan halat. Oh, bepacaran. Kencan. Nah, dinta. Dan lain-lainnya. Pernah Rasulullah menghadiri acara pengantinan. Ini ada cerita nih. Dan memakai musik-musik dan lagu-lagu. Tetapi Rasulullah tertidur. Di dalam kitab itu ulun lihat kitab bahasa Arab, anu, fajalastu, aku duduk jar Nabi Muhammad, anzuru ilaihim, fadaraballahu ala uzuni fanimtu. Allah sumpal telingaku jar Nabi Muhammad. Kaya kada mendengar, kaya kada mendengar pang. Kaya tuli. Imbah itu mata nih model kaya kalat ngantuk. Sekalinya di pengantin tuh nah jar. Taguring. Han, dasar dijagai Tuhan. Ulun yakin Nabi Muhammad itu dijaga Allah. Karena al-ismah qablar risalah itu dilalatul ismah ba'dar risalah. Nabi Muhammad itu dipelihara, dijaga, maksum namanya, kalau wali itu mahfuz. Kalau nabi itu maksum. Jadi Nabi Muhammad itu belum jadi nabi, belum jadi rasul, masih kekanakan, masih anom, masih pemuda. Anu, hati itu kada kepingin menyembah berhala. Hati itu kada kepingin maksiat. Suah Nabi hadir ke pengantinan. Itu gin Nabi menuli, kada mendengar. Dan mata ni timbul kalat, ngantuk. Han, dasar dijagai kalo pinta. Kalau kita tapaling. Nah, mulai sadar. Munnya di ka pengajian, taguring. Talinga nang tuli. Eh, napa kada kadangaran jar? Salahnya aja mata ngantuk. Nah, gitu. Pinta. Ayu ja, ayu ja, ayu ja duduk, ayu ja mana duduk. Nang nyata dulu, munnya ada urang taguring di pengajian, ulun yakin urang tuh kada guring. Cuma taguring. Sudah paham? Munnya ada di higa tuh guring, sebenarnya kada guring itu tuh. Taguring. Kalau bahasa Arabnya tuh galabatun naum. Galabatun naum tuh apa yo? Maatasi ulih ngantuk lawan sidin. Galabatun naum tuh taguringnya kan ada guring, ada, kalau guring tuh istilah itu kan taguring. Nah, gitu ta. Entah malam kah bejaga diisi anak halus. Nya di dalam kitab itu al-aulad dudut taat. Anak itu ulatnya ibadah. Ibadah tuh beulat. Siapa nang maulah ulat? Anak. Handak beusali kada jadi, anak takamih. Taaur kada. Taaur kada. Rajin manahajud, bangun. Rajin tabanyak Al-Quran dibaca. Selama anak ini, anak pangganti Yasin. Nah, handak kada dianu nangisnya. Maulah kada jadi ulat, jadi ulat dinta. Jadi nang kita hadir di sini, mudahan kuitan kita, mudahan dosanya diampuni Allah. Karena kuitan kita ibadah kada ngangaruan gara-gara menggaduh. Menggaduh kita. Karena al-aulat dudut taat. Dud itu kan ulat. Nah, dinta. Sagalatna amwaluna wa ahluna. Maaur-aur beribadah harta lawan anak. Nah, itu tuh. Malam bejaga inya. Jadi umpat ai kuliah subuh. Cuma nah rijut, rijut. Rijut, rijut. Nah, maulah kada baulat. Baulat. Cuma disandang-sandang, disandang-sandang. Mudahan anak kita beuntung-untung berataan. Amin ya Allah. Nah, dinto jadi dijaga Allah. Ulun lihat di dalam tafsir. Di dalam tafsir ada firman Allah nggih lawan Nabi Musa. Bekisah lawan Nabi Musa. Ujar Tuhan di dalam tafsir, di dalam Al-Quran, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna'a ala aini." Ujar Tuhan, "Eh Musa, ikam bahari Musa ai waktu dihanyutakan mama ikam di Sungai Nil, Sungai Nil." Nggih. Sungai Nil tu batang sungainya ganal. Nggih, sampai alhamdulillah ulun ke Sungai Nil. Jadi, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni." Aku limpar atas ikam mahabbatan, rasa cinta, minni, ai min mahabbati. Gara-gara aku yang maulah cinta. Jadi ketika dilarutakan ke sungai, tapampang pohon di atas banyu, ngarannya Musa. Musa itu dua kalimat, ada mu, ada sa. Mu itu miyah, mu itu artinya air, sa itu syajarah, artinya pohon. Mengapa Musa itu disebut Musa? Karena Musa itu di atas banyu tapampang pohon, maka disebut Musa. Mudahan paham. Sakalinya nang mendapati bini Fir'aun. Siapa ngarannya? Asiah. Asiah kah? Ketika Asiah membuka, Asiah ni jua berapa tahun dah kawin lawan Fir'aun kada sing anakan. Ada riwayat mengapa jadi kada beanakan, nyata ai kada dikumpuli Fir'aun. Jadi Fir'aun tu munnya mengumpuli Asiah diganti Tuhan lawan saitan, lawan jin. Asiah tu kena jadi bini Nabi Muhammad di surga. Nggih, jadi bini Nabi Muhammad di dalam surga. Sama dengan Maryam, mamanya Nabi Isa. Itu kena jadi bini Nabi Muhammad di surga. Mudahan kita hadir pangantinan. Nggih, umpat kita. Barang ai mengawah ngapa kah? Adakah mengawah di surga? Cari api pulang. Kada, ini bujuran nih, agak begayaan nih. Mudahan kena pengantinan Nabi Muhammad kita hadir. Hadir kena, mudah-mudahan kita hadir, masya Allah. Mudahan surga berataan. Amin ya Allah. Itu jua ai. Itu jua ai harapan. Adi tata. Melihat, oh, timbul. Akai, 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 langkarnya anaknya, mungilnya, bungasnya ai. Kita gaduh ngineh. Digaduh. Sampai ke Fir'aun. Apa jar Fir'aun? Ini kakanakan dapat di sungai. Sungai Nil. Kita gaduh abahnya ai. Fir'aun pun ternyata imbah melihat Musa, timbul mahabbah tu timbul. Cuma ulun lihat di kitab tafsir itu, mahabbah Musa itu mahabbah taklid. Kalau Asiah itu mahabbahnya mahabbah takrif. Taklid tu napa taklid? Taklid itu cinta meumpati cinta bini. Ulun sayang ka bini, kan intah. Bini ulun kapingin anu, maka ulun taumpat sayang ka anu. Paham? Itu namanya mahabbah taklid. Kalau Siti Asiah, mahabbahnya takrif. Takrif itu makrifah. Cucuk Asiah beiman, cucuk Fir'aun kada beiman. Itu ulun lihat di dalam kitab. Jadi mahabbah itu ada dua, cinta itu ada dua. Ada mencintai karena mencintai sesuatu yang dicintai kekasih kita. Paham lah? Nah, sama itu. Itu namanya mahabbah taklid namanya. Nah, sama itu. Cuma tetap tagaduh. Napa sambungannya? Apa di rumah Fir'aun? Kada ngangaruan sambelih urang. Walitusna'a ala aini, dan diperbuat engkau Ala aini, atas pandanganku, jar Tuhan. Atas. Berarti Musa tu dijagai Tuhan kada? Dijagai. Artinya sama ini di dalam tafsir, "Idza kana fi haqqi Musa, fa kaifa bi haqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Nabi Musa haja dijagai Tuhan, kok masa Nabi Muhammad kada dijagai Tuhan? Mudahan paham, insya Allah. Nah, dinta. Jadi Nabi Musa haja dipalihara Tuhan, padahal di sarang apa? Ganal tumbuh di sarang Fir'aun, di rumah Fir'aun, musuh tuh. Tuhan mampu menjagai Musa. Apalagi Nabi Muhammad. Nah, ditata. Jadi oleh karena itu kada aneh Nabi Muhammad itu dijagaakan Tuhan. Nah, kita nang hadir di sini, mudahan kita dijagaakan anak cucu kita, kita, amin ya Allah. Ibaratnya membuka HP itu nah, maitih nang kada ngangaruan tu kada kapingin. Amin. Amin. Ulun pasan nang hadir di sini lah, nggih. Ada dua amalan, ada dua amalan. Nang si amalan itu mendurung-durung hati kita itu beribadah. Dan dua amalan itu manangat-nangati kita maksiat. Dua buting ja amalan ta. Pian munnya taamalakan itu di dalam hati tu apa yu? Ada nur, ada nurani. Lain Hanura tu partai. Ada hati, ada nurani, hati nurani itu ada yang membisiki itu nah, ada nang mamadahi. Berkat nang dua buting ini diamalakan. Nomor satu, banyaki membaca salawat lawan Nabi Muhammad. As-salatu ala Muhammadin, orang yang membaca salawat kepada Nabi Muhammad, as-salatu ala Muhammadin taqumu maqamal murabbi, itu menampati makam murabbi. Jadi ada yang mentarbiyah, ada yang mendidik, ada yang mengawasi, litusna'a ala aini. Sama itu kalimatnya. Gitu tuh. Ada nang maintai-intai, ada nang managur-nagur, ada yang mendurung-durung, ada nang manangat-nangati. Ya sama itu. Hati kita tuh gancang pandirnya sama itu. Anu, salawat, salawat. Jadi sama ini aja, ulun paham. Munnya kita di kamar, di rumah, membuka HP, menonton nang kada ngaruan, itu ciri urang tuh kurang salawat. Ciri kurang salawat. Anu, kadada nang mentarbiyah hati itu kadada. Membuka nang kada baik tuh tang nyaman ha. Kahandak kita membuka nang kada baik itu berat, kada kepingin. Mudahan kaya itu, amin. Amin. Angkat tangan pang nang hadir di masjid sini nah. Siapa di sini kada bisa makan durian? Angkat tangan. Kada bisa makan durian. Tinggi, tinggi. Satu, satu orang, dua orang, tiga orang, nang tuha ada ampat. Mangapa kada bisa? Darah tinggi. Nggih. Kada bisa itu ulun dangar baunya. Anu, baunya tuh bau apa? Bau menyengat. Atau kada bisa durian itu di muntung. Apa tuh, linyak kah? Nang kaya tiwadak jua. Linyak-linyak tuh. Napa bahas linyak ai? Jadi cucuk ai kada bisa makan durian, baunya, rasanya barangkali. Nah, dinta umpat nang lain nih pang makan durian bisa kada? Kurang durian. Kurang durian. Kahandak ulun sama ini, gawian maksiat toh kaya kakawanan kita tadi nang kada bisa makan durian. Mancium gin kada hakun. Apalagi ka muntung. Ya kalo, manjinguk gin kada hakun, apalagi melihat. Mudahan paham pandir ulun. Sebagaimana kada kapingin makan durian, inta mudahan kada kapingin jua maksiat. Amin. Mudahan paham pandir ulun. Gitu. Angkat tangan pang di sini, siapa di sini kada bisa makan iwak? Bujuran, angkat tangan yang kada bisa makan iwak. Ayam ja hari-hari. Hintalu ja. Nah, ada pulang. Ada. Napa yo kada bisa makan iwak ya? Anu, apaan? Anu, ganyir, ganyir. Bau apa? Bau amis. Nya ada kada bisa makan iwak, kada kawa ai. Nah, kahandak kita tu maksiat tu sama itu. Mudahan hati ini tertutup. Jadi sekali lagi, dangarakan ulun, mengapa di hati kita mudah mengerja maksiat, kulir beribadat? Jawabannya satu, kurang salawat lawan Nabi Muhammad. Anu, kita kehilangan murabbi. Karena salawat itu murabbi. Nomor dua, nomor dua, nomor dua. Ulun ini terdapat di dalam kitab Sa'adatud Darain, sarah anu kitab salawat. Nah, nomor dua, nang apa? Baca wirid Wirdul Latif, susunan Habib Abdullah Al-Haddad. Susunan Habib Abdullah Al-Haddad. Baca pagi suri, asbahtu lawan amsaitu. Jadi dangarakan ulun, mengapa kita nih hati nih nah tang kapingin ha maksiat, tang barat ha baibadat? Jawabannya dua pulang. Kita kada tabaca wirid Nabi Muhammad. Wirdul Latif yang disusun oleh Habib Abdullah Al-Haddad tuh, itu wiridan Nabi Muhammad. Bacaan-bacaan Nabi Muhammad. Mudahan paham. Mudahan nang dua ni nang kita kuatiakan. Jadiakan guru nang di muka, ni nang guru di muka nih. Jadiakan guru di muka ni guru irsyad, guru mursyid. Pian bulik pada sini, banyaki salawat, baca pagi suri Wirdul Latif. Jadiakan itu murabbi. Berarti pahamannya digabung napa ngarannya? Murabbi, mursyid. Murabbi mursyid. Ada urang Cempaka, urang tu guru kayaknya. Urang Cempaka datang ke rumah ulun, Guru Anor. Kita kan disuruh hati ini beresih. Jangan ria, jangan ujub, jangan sum'ah. Nggih, kita ni terkadang memberesihi kada mampu. Nang kaya kita jua ai, nang ada kolesterol, ada asam urat, ada penyakit di awak. Kita kada kawa maubati saurang, bukah ka mana? Ke dokter. Karena dokter tu tahu penyakit, tahu ubatnya. Ya kalo, cara memeriksanya tahu, kalau kita kada tahu. Paham ai lah? Nah, jadi kita bukah ke dokter, diperiksanya, pian ini jangan itu. Han, dintu jua kita guru lah, ke guru nih, mencari guru murabbi. Nah, guru murabbi mursyid nih, Guru Anur ai, kita kada tahu siapa. Kayapa guru? Jadi ujar ulun sama ini, fa in lam tajidu ma'an fatayammamu. Apabila kita kada dapat banyu untuk berudu, banyu untuk mandi janabat, fatayammamu, hendaklah bertayamum, ya kah? Bertayamum. Tayamum tu kan satu muha, dua tangan lawan tanah, pengganti udu. Napa tayamumnya? Banyaki salawat lawan Nabi Muhammad. Yang kedua, baca Wirdul Latif pagi sore. Mudahan maamalakan. Amin ya Allah. Nah, ditata. Yang ketiga, yang terakhir. Yang ketiga, Rasulullah pemuda yang pintar dan bijaksana. Pernah urang Arab hampir berkalahian di antara mereka setelah membangun Baitullah, lalu barabut meletakkan Hajar Aswad. Lalu bermusyawarah mereka dengan siapa urang yang awal-awal nampak di apa tuh? Di gunung sapa tuh? Di Gunung Safa, ia yang meletakkannya. Maka ternyata Rasulullah lah yang nampak. Lalu Rasulullah membukakan pakaian dan meletakkan batu Hajar Aswad di atasnya. Lalu Rasulullah menyuruh pemuka-pemuka kabilah Arab mengangkatnya dengan ujung-ujung itu pakaian. Setelah sampai, lalu Rasulullah yang meletakkan Hajar Aswad pada tempatnya. Sejak itulah Rasulullah digelar dengan Al-Amin. Nah, dinto. Inilah kecerdasan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad tuh pintar. Nggih, mudahan cerdas kita kaya cerdas Nabi Muhammad. Kemudian yang keempat, inggan situ. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, mudahan ditolongi umrah haji insyaallah. Mudahan anak cucu kita saleh salehah. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa. Waghfir lana ma madha. Karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi fa bibarakatihim wahdinal bihurmatihim wa amit wa mu'afati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat.